الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Nou reviz nou pwin ki nou ti explike semenn pase. Nou ti explik lor Al-Quran, ki se le referans, se le liv kot a linteryer ladan, ena le kod de kondwit pou ki insan li realiz rezon so kreasion, kifer Allah inn kre li. Dan sa liv la, Allah inn fer li vinn pli gran mirak de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Ena enn explikasion ki deza existe lor YouTube, kan zot pou check lalis de tou bann explikasion, ena enn ladan, pli gran mirak de Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer Al-Quran, sa liv kot nou gagn kod de kondwit ladan, parol Allah mem, li res insanze. Li enn challenge kot personn pa pou kapav amenn enn liv ki parey. Komansman soura Baqara mem, Allah met enn challenge, personn pa'nn kapav, personn pa kapav sanz li, personn pa kapav fer alterasion ladan, personn pa kapav fer falsifikasion Koran. Enn dimoun li kapav falsifie signifikasion Koran, li kapav sanz explikasion Koran, li kapav sanz tradiksion Koran, li kapav sanz tafsir Koran, me selman li pa kapav falsifie Koran. Enn dimoun ki dir enn kikenn inn falsifie Koran, se enn koufr. Se enn gran koufr. Parski li pe demanti parol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون", dan soura 15, verse 7, ki Allah, li finn desann le rapel, Al-Quran, Al-Dhikr, e li finn pran laresponsabilite pou prezerv Al-Quran. Li pa finn kit sa lor nou bann hafiz, li pa finn kit sa lor nou bann oulama, li pa finn kit sa lor bann awliya al-umour, li pa finn kit sa lor bann etidian. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn gard sa lor limem pou li protez sa liv la. Sa liv la, ena boukou sifat sa liv la. Mo dir zot ki zot bizin lir bann notes ki mo'nn mete konsernan sa liv la, me mo ti kontan fer inpe stres, mo stres lor pwin ki ena bann, parski enn non-mizilman osi kapav ekout mwa, alor li, li pa enn krwayan, si li pa enn krwayan anver sa liv la, alor kifer li bizin get ki ena dan sa liv la? E pou li, nou inform li ki dan sa liv la, ena bann verse ki prouve ki sa liv la li vre, ki Allah li haq, ki Koran li haq, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li haq, e bann sign ki Allah inn mete osi li haq. Ena mo donn zot enn de lexanp, me la, mo pa pou rant dan lexanp la. Dan pwin, zot pou trouve mo'nn met sou le pli gran mirak. Mo pa'nn apel li Al-Quran direkteman. Mo pa kone si zot remark sa, zot pou remarke ki mo pe servi bann term kouma kod de kondwit, mo pe servi bann term kouma referans, book of reference, kifer, pou ki dan sa latet la, kan nou dir Koran, nou pa panse kan dimoun mor nou pou lir Koran, met dan zouldan, nou pe panse pa kapav touse, met lao, met anba, pa fer sa. Mo pa le servi, mo pa pe dir mo pa pe servi lemo Koran, non. Me mo pe pey atansion kan mo dir sharia, nou pe pans sot likou. Kan nou pe koz sharia, nou pe koz kod de kondwit. Kan nou pe koz kod de kondwit, mo finn explike ki Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, seki li finn fer, li finn enn fason de viv ki li relatif avek kreasion insan e so karakteristik dan li e realizasion so lobzektif. Answit, li met sa kod de kondwit la, ash-sharia, le semin ki amenn ver sa lobzektif la. Kler? Se pou sa ki personn pa kapav opoz sharia. Enn dimoun li pa gagn drwa. Kouma li kapav opoz sharia? Kouma li kapav opoz le kod de kondwit ki finn et institie par Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, le Kreater? Kot ena sa kod de kondwit la, sa kod de kondwit li trouv dan enn book of reference. Sa book of reference, sa apel sa Al-Quran, Kalamullah, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Se parol Allah mem ki Jibril inn tande, answit li finn revel sa lor Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E li finn dezerv sa, li finn devers sa responsabilite la avek tout onette. Jibril alayhi salam. Se pou sa ki mo apel pwin nimero 7 ki vinn nimero 6 pou nou, ki pli gran mirak de Rasoul sallam. Mo pa dir Al-Quran. Mo dir pli gran mirak. Kifer mo dir pli gran mirak? Zot kone kifer mo servi lemo pli gran mirak? Zot pou al ekout li an detay dan explikasion pli gran mirak, dan lalis de bann koze ki mo fini upload. Zot pou trouv bann dimoun, zot santi zot fier, fier. Bann mouselman santi zot fier. Kan Habib, seki bann la apel li Habib, li apel Habib, enn puncher pe gagne, alor mouselman santi li fier. Dimoun gagn pwason, li mark la ilaha illallah, mouselman santi li fier. Dan lesiel, li fer form Allah, mouselman santi li fier. Li pe santi li fier parski telman nou pe viv dan dekadans ek lwin avek din Allah subhanahu wa ta'ala. E sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e iman telman pe bese. E Shaitan pe gagn pouvwar lor nou, pa parski Shaitan pli for ki nou, non, inna kayda shaytani kana daifa, Surah An-Nisa, parski insan kan li pe perdi so insaniyet, premierman, e kan li perdi so iman, dezieman, sa insan la, asfala safilin. Kan li vinn asfala safilin, a se moman la ki Shaitan gagn pouvwar lor li. Alor, mouselman tre kontan, dan lesiel inn ekrir Allah, dan pwason inn ekrir la ilaha illallah, dan dizef inn ekrir Subhanal Khaliq, Subhanal Khaliq. Al-Quran, pli gran mirak ki finn desann lor sa later la, pa depi kreasion later. Al-Quran. Pli gran mirak ki finn desann parmi bann mirak de bann anbiya alayhimus salam. Al-Quran. Pli gran mirak parmi bann mirak de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Al-Quran. E mo ti donn zot enn de lexanp, ena boukou mirak. La, mo pa pou kapav retourn an aryer, bann dimoun bizin ekout leson 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pou nou kapav pa bizin retourn an aryer. Zot pou remarke kan mo ekrir The Greatest Miracle of Last Messenger, pwin 6, mo met A, B, C, D, E, F. Apre, mo donn kelke bann karakteristik oubien bann pwin inportan ki enn mouselman bizin kone konsernan Al-Quran. E kan zot pou trouv E, E, scientific verses, de verse siantifik, parski kifer Allah met bann verse siantifik, li enn sign, afala tubsirun, eski zot pa reflesi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allah pou montre so bann sign dan noumem, li pou montre so bann sign dan tout lorizon, ena bann sign dan Quran. Alor, enn fwa ki nou pou trouv sa bann sign la, nou rekonet ki sa mesaz la, li sorti kot Kreater, li pa kapav sorti kot enn kikenn ki iletre. Ummi, pa dir jahil. Enn, sa Nabiyul Ummi la, enn profet ki iletre, se pli gran prev ki Al-Quran pa kapav sorti depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn mesaze. Li sorti kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Dan sa Quran la, aster, ekout bien, dan sa Quran, linteryer sa Quran la, ena bann verse siantifik, kouma de lamer, bann verse siantifik, kouma the Big Bang, kouma bann ayat Quran pe dekrir lanbriyon, tou sa bann ayat Quran, li napa posib ki 1435 bann ane de sela, enn kikenn ki iletre, enn ummi, li pou kapav explik sa. Alor, enn fwa, ekout bien, enn fwa ki nou konfirme ki sa liv la, li sorti kot Allah subhanahu wa ta'ala, an pasan, nou, bann mu'min, nou pena problem, nou pa bizin atann verse siantifik pou nou krwar dan Quran. Bann mouselman pena pou atann verse siantifik, me pou enn non-mouselman, pou insan, zeneralman, enn fwa ki li konfirme ki sa liv la, li res insanze. E mesaz ki ena dan sa liv la, li sorti kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, a se moman la, lerla, li aksepte li kom Allah. Anmemtan, pa bliye ki dan so fitrat a linteryer, li finn ne lor fitrat Allah subhanahu wa ta'ala, fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha, la tabdila li khalqillah, dhalika ad-dinul qayyim, Surah 30, verse 30. E Rasoul sallam, so hadith, zot trouve kouma leson la, li atas enn avek lot. Savedir kan dimoun la, a linteryer li, ena sa ti pos. Zot kone sa sel pos la, sa ti pos a linteryer li ki linn rekonet Allah kom so Rab. E kan li pou lir mesaz Allah, sa bizin rezone a linteryer li, ki seki li pe lir la, se parol so Rab mem sa. E lerla mo ti explike ki bann frer ki travay avek bann non-mizilman, napa panse ki li rant dan din parski akhlaq. Non. Akhlaq inn servi kom the key pou fer so fitrat ki ti et polye pandan dezan pou reazir. Kouma sa reazir? Li alime. Kouma li alime? Dimoun la rant dan din. Ena boukou bann lakle ki Allah finn kite dan dounia pou bann travayer ki travay pou invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, pou li servi sa bann lakle la, afin ki li fer sa fitrat ki existe alinteryer tou insan. Premierman, li rekonet Allah kom so Rab, kan li ti dan form de rouh, nimero 1. Deziem, kan li kre, Allah kre li lor fitrat hanif. وإني خلقت عبادي حنفاء فأتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. Hadith Sahih Muslim, hadith qudsi, Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, وإني خلقت عبادي حنفاء, mo finn kre mo bann serviter hanif, lor din ki rekonet Allah kom so Rab, lor enn din ki adres tou so bann adorasion ver Allah subhanahu wa ta'ala. Li viv dan soumision pou Allah subhanahu wa ta'ala, li ne avek sa. Answit, ki ena arive, ثم أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Answit, so paran fer li vinn zwif, oubien kretien, oubien pagan, savedir bann idolat, oubien bann ki ador dife. Kler? Seki mo explike semenn pase. Li ti bon ki zot pas lor F avek G, kot Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ki mo pou dir zot? Azordi mo pe res ebete, mo pe gagn sok. Sa kantite zarm ki pei mousalman aste, pa ti pou kone zame ki zot pe aste zarm, ki bann pei mousalman aste zarm avek Lafrans, Angleter, Lespagn, Denmark, Kanada, Lalmagn, Lamerik, Larisi, Lasinn. Nef pei ki mo'nn obzerv pandan sa kelke zour la la, nef pei, bann pei mousalman aste zarm, nef pei. Ki kantite larzan pe depanse pou aste zarm? Ki pou fer? Pou protez mousalman? Pou protez mousalman, swadizan? Ki pou fer avek sa, tou sa zarm la? Ki pou fer avek tou sa zarm la? Nou napa pou gagn sekirite osi lontan nou pa viv tawhidullah azza wa jalla, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Surah An'am. Bann ki amenn iman, e zot napa koronp zot iman, zot pa abiy zot iman avek az-zulm. Isi se ash-shirk, إن الشرك لظلم عظيم. أولئك لهم الأمن, pou sa bann la ena lasekirite. Tou sa kantite larzan la, kan bann la pe dir nou pa pou done, aster pe al kone ki non, nou aste. Nou ena enn kontra pou aste avek tou sa kantite pei la, sa kantite zarm la. Subhanal Khaliq. Allah subhanahu wa ta'ala, ekout bien ki li dir. Dan Surah Al-Maida 5, verse 66. Bon, sa bann detay lor Koran la, mo dir zot, ena enn vizit ki mo ti fer, enn lane, letan mo ti vinn Moris, lane dernier, mo ti fer tou explikasion ki inn fer, toulezour, lor Koran, mo explik enn faset, seki Allah inn donn tawfik pou explike, lor Al-Koran pa pou fini. Parski se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Parol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dir, ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. Si, ولو أنهم, bann la. Zot rapel ki mo ti explike semenn pase? Si Koran pa ti vinn ver nou, ki nou ti pou dir, "Oh Allah, to kone," be nou pa'nn gagn liv. Liv inn desann lor de kominote presedan avan nou. Alor Allah dir, akoz sa mo'nn desann zot liv e mo'nn fer zot kone mo'nn desann, وهذا كتاب أنزلناه مبارك. Sa se enn liv. Se enn liv ki nou finn desann ver zot, ki mubarak ankor. Li mubarak, donn zot baraka dan zot lavi. Baraka dan dounia. Baraka dan dounia. Baraka pa dan axira. Baraka dan dounia. الزيادة في الرزق. Dan dounia. Sa liv ki apel Al-Quran la. Sa plas kot ena nou kod de kondwit la. E avek sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah pa dir, ولو أنهم, link sa parol ki nou ti pou dir, si Allah pa ti desann Al-Quran ver nou, ki non, nou pa'nn gagn liv, parski sa Torah avek Injil, inn desann lor de kominote presedan, me nou, nou pa konn sa liv la, nou. E nou ti pou dir, dan Surah An'am mem sa, mo'nn fini dir semenn pase, Nou ti pou dir ki, be si li ti desann ver nou, be nou, nou ti pou met an pratik, nou. Ah, be Allah li desann ver twa aster. Ki to fer? Allah donn enn promes dan Soura Maida, verse 66. "ولو أنهم أقاموا التوراة", si bann la ti etablir At-Tawra, kisannla? Yahoud. "والإنجيل", kisannla? Nasara. "وما أنزل إليهم من ربهم", e seki finn desann ver zot depi kot zot Rab. Bann mufassirin dir, pe dir sa pou bann mousalman, ki si bann mousalman ti inplimant Al-Quran. E si zame ti pou ena enn lot liv ti pou vini avek enn lot rasoul, ti pou dir, "ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل والقرآن وما أنزل إليهم من ربهم." Selman pa pou ena lot Quran, pa pou ena lot liv. Alor, dan sa verse la, Allah pe dir, "ولو أنهم أقاموا التوراة", si bann la ti etablir, bann la kisannla? Zwif avek kretien, "التوراة والإنجيل، وما أنزل إليهم من ربهم", e seki finn desann ver zot depi zot Rab. Ki ete sa? Al-Quran pou bann mousalman. "لأكلوا", zot ti pou gagn zot manze, "من فوقهم", depi lor lesiel, "ومن تحت أرجلهم", depi anba zot lipie. Selman Allah dir, "منهم أمة مقتصدة وكثير منهم فاسقون." Parmi zot ena bann dimoun ki inb, ki modere, ki pou ekoute, ki pou remersian anver Allah subhanahu wa ta'ala. "وكثير منهم ساء ما يعملون", me lamazorite, se bien pa bon seki zot fer. Ki pou fer la? Eski dan nou lakaz nou pe inplimant Al-Quran? Nou pe inplimant As-Sunnah? Aster, sa se enn promes pou selwi ki etablir li. Vinn ankor promes, zot bizin lir tou bann not sa, mo pa pou al lir bann not sa, mo pa vinn la pou resit not sa. Mo vinn la pou link bann points ant 1, 2, 3, 4, 5, 6, e mo fer zot konpran kifer mo link li koumsa, nou link li koumsa, e kan zot pou lir li, zot konpran, me zot bizin lir zot notes avan zot asize, e zot bizin ekout tou bann leson, zot bizin reviz tou bann leson avan zot vini. Mo pa pe fer kozri, la mo pa pe fer kozri, la nou pe fer enn kour, enn kour de formasion. Allah inn donn avertisman pou bann ki pa inplimant sa liv la. Ekout bien ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura A'raf, verse 1 ek 2. Alif Lam Mim. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه، فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Alif Lam Mim Sad, kitabun, enn liv, unzila ilayka, finn desann ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fala yakun fi sadrika haraj, fode pa to ena lanbara dan to lapwatrinn. Litundhira bihi, afin ki to averti par sa Quran la aux gens. Wa dhikra, e enn rapel pou bann muminin. Litundhira bihi, afin ki to averti. Bihi, avek Al-Quran, wa dhikra, enn rapel pou bann dimoun ki ena iman. Par exanp, enn dimoun kapav, li enn mumin, li pe viv dan lobeisans Allah, li pa ti kone ki li finn sign enn kontra kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, soura 7, verse 153, ki li finn, ou sa 173, ki li finn swiv, mo'nn bliye, mo mem aster la, ki li finn sign enn kontra kot Allah, ki Allah so Rab. Li dir Allah, wi, mo'nn signe. To mo Rab. Qalu bala shahidna. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. Sa se covenant ki nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Apre sa, the verse of the covenant. Dayer sa ayat la, apel li ayat de covenant. Fode pa ena lanbara. Fode pa ena lanbara. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayh. Li vreman gran e gro, azim, li gran, li for. Kan nou pe invit dimoun pou invit zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, be ki nou pou fer, nou pou sanze? Mo anvi zis lir pou zot. Mo pa pou explik tro boukou Lekoran, parski sinon mo pou tarde, si mo explik Lekoran, mo demann zot pou lir bann notes la. Ekout sa enn kou. Allah dir avek Ahlul Kitab. Mwa, kan mo lir Koran, kan mo lir Ahlul Kitab, Allah pe dir Zwif avek Kretien, savedir mousalman osi. Parski nou osi nou gagn liv. Nou osi nou gagn liv. E tou bann ayat Koran ki nou pe lir pou Zwif ek Kretien, nou bizin get bien, nou bizin, kifer Allah met sa dan Koran? Kifer Allah pe dir si Ahlul Kitab ti etablir so liv Tora avek Injil, kifer pe dir nou sa? Kifer Allah finn dir nou sa? Ayo dir mwa. Afin ki nou, nou pa fer parey kouma zot, nou fer seki Allah dir nou fer. Kan nou dir Allah subhanahu, be, sa pa mwa ki dir sa. Sa formil fason lir Koran, kan nou trouv Ahlul Kitab Par exanp, Yahoud ek Nasara, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله, zot finn pran zot pret ek zot mwann kom Rab. Me mwa, kan mo lir sa ayat Koran la, mo lir li avek sa linet ki dir ki bann mousalman osi inn pran zot pret ek zot mwann kom zot Rab. Kisannla ki'nn ansegn nou pou lir bann ayat Koran, kot pe aplik, kot Allah pe koz konsernan Yahoud avek Nasara, dan liv Allah, dan nou kod de kondwit, dan sa reference book la, pou ki nou amenn nou lavi lor sa later la, pou nou viv bien dan dunya ek dan axira, ki kan nou lir tou bann verse konsernan listwar de Banou Israil ek bann Nasara, ou sa bann kiksoz ki bannla finn modifie, oubien zot finn sanze, oubien zot finn altere dan din, alor nou bizin get mousalman osi, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, لتتبعن أو لتتبعن سنن من كان قبلكم أو سنن من كان قبلكم شبرا شبرا، hadis Sahih Bukhari, ذراعا بذراع، حتى ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, definitivman zot pou swiv pa bann Zwif ek bann Kretien. Pa par pa, kout par kout. Ziska mem ki, parey kouma enn dab, lezar di dezer, fason ki li rant dan so lakaz, e so lakaz a linteryer di sab, li enn lakaz ki muawwaj. Li pa enn lakaz ki, kouma dir, krap drwat, non. A linteryer, ena bann curves, ena bann rantre, desann, pou montre a ki pwin nou pou swiv Zwif avek Kretien. Rasoul sallam dan lot hadis dir, si parmi al-Yahoud wa Nasara ena kikenn ki fer zina avek so mama, dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou ena enn kikenn ki pou fer zina avek so mama. A se pwin la, nou pou swiv al-Yahoud wa Nasara. Savedir, kan nou pe trouv Koran pe dir, يا أهل الكتاب, o zan di liv, nou bizin pran prekosion nou mousalman, parski nou bizin gete ki pe dir dan sa ayat la, ki bannla ki'nn fer pou Allah met sa dan Koran, afin ki nou, kan nou lir, nou pa fer parey kouma zot. Ki ti bizin fer, zot pa'nn fer, e ki zot sanze ki nou bizin pa sanze, ki zot altere ki nou bizin pa altere, ki zot pran e ki zot rezete, nou, nou bizin pran tou. Ki zot pa'nn rezete, nou, nou bizin rezete. Alor, tou bann ayat Koran kot pe koz Yahoud, Nasara, nou bizin pran kont. Baze lor hadis de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa baze seki Ashraf Janou pe dir. Allah dan Soura Maida, verse 68, li dir, قل يا أهل الكتاب, dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, o les gens du livre, لستم على شيء, zot pa, sa ayat Koran la, ena problem sa. Ena problem. لستم على شيء. Ki sanpion, ki laverite ou ete? Ki sanpion ki ou pe fer? Ou'nn gagn sertifika Jannat ou? Sahabi ki'nn gagn sertifika Jannat, li pe pran limem kom monafiq. Allah pe dir, يا أهل الكتاب, o zan di liv. E nou'nn fini aprann kouma nou bizin get sa ayat Koran la, la. Kouma nou bizin met nou spectacles pou nou get sa ayat Koran la, kan dir أهل الكتاب, savedir o bann mousalman osi la, bizin get bien. لستم على شيء, zot napa sur rien. حتى, osi lontan, تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Ajaban pou sa verse la. Zot al lir, kouma zot terminn leson 568, al lir sa ayat Koran la. Ouver enn tigit Ibn Kathir an angle, lir so bann tafsir, mwa pou gagn tan explik an detay la. قل يا أهل الكتاب, o, dir, o zan di liv, لستم على شيء. Zot pa sur rien. Ki sanpion, ki zafer sanpion? Nou dan enn zonn de kufur. Nou pe viv dan enn lemond, zeneralman, apar kelke exsepsion bien minim, dan state of kufur, pena sharia subhanahu wa ta'ala, pena kod de kondwit Allah subhanahu wa ta'ala. Lor nou latet, nou manze, nou bwar pe dirize par lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Nou larzan pe bizin lager pou gard sa halal. Haram, gramatin tanto, lao nou latet, anba nou latet, adrwat, agos. Fitna inn defons nou laport de nou lakaz, ki bann lakaz ki finn viv dan lobeisans Allah, li vinn pas alinteryer kouma tsunami, so delo traverse, pe rant dan nou lakaz, nou bann zanfan, nou bann ser. Mo ti dir Sheikh Parvez, rahmatullah alayh, ki Allah donn li pli ot plas dan Jannat. Mo dir li, Sheikh, mo dir, lontan ou ti pe dir bann dimoun koumsa, zot inn get televizion, fim indien, zot inn gagn bate. Mwa, mo pe dir ou, mo konn bann fami ki so dada ti dan din, so papa dan din, li dan din, li'nn marye dan din, li'nn grandi dan din, so madam dan din, li'nn ne dan din, so zanfan inn ne dan sunna, so zanfan dan ladrog, dan fitna, inn rant dan ahbash, inn rant dan fitna, inn rant dan takfiri, inn rant dan soz, Qur'aniyoun, inn vinn pe dimann dwa avek lemo, inn ariv li. Parski kan fitna la tape, li defons tou laport. Fodre enn dimoun li fou, li fou, li pa konpran leta zeopolitik kot li ete, li pa konpran leta sosial de so plas kot li ete, li pa konpran dan ki leta nou pe viv. Mwa isi, mo dan Larabi, mo dan Madina, mo dan Madina, mo pe koz ar zot. Sitiasion katastrof. Mwa, mo res dan Madina. Mo donn zot enn paramet pou konpran ki sitiasion Madina. Ki zot dir? Mo carry on? Mwa, mo res dan Madina, gagn enn an mo res dan Madina la. Zot, mo donn zot enn paramet, enn ti paramet. Ki zot dir? Enn ti paramet, mo donn zot ki sitiasion dan Madina. Restoran ouver. Nou'nn fini fer Esha. Mo pa'nn fer tarawi apre Esha, parski nou bizin prepar dine, nou prepar dine ek nou prepar sehri, nou prepar dine. Nou prepar dine ver 11 er, minwi, bann dimoun ki pou sorti tarawi pou dine, e bann dimoun ki fer sehri, sa nou res ouver ziska ler sehri pou bann dimoun pran sehri. Mo ena pou al fer enn dealing pre avek Haram. Haram pe fer tarawi. Tarawi on. Mo rant dan enn plas, mo pa ti kone, mo pa anvi mansionn bann plas la pou mo pa le bann dimoun ki vinn fer oumra anvi al get plas la, sa enn kou la. Mo rant dan enn plas ki pran sa plas la pou rant ziska laport Masjid Haram, ena 12 minit, 15 minit marse, enn dimoun normal kapav marse. Sa kantite dimoun ki pa pe fer tarawi, ki pe promne, pe manze, pa pe travay non, pa dir pe travay non, pe promne, mo res ebete dan, mo dir dan Madina, e zot linz pa shar'i, bann madam la. Sa enn lexanp. Deziem lexanp, zot bien kone mo ena trwa gran tifi. Enn inn terminn HSC, enn pe fer HSC deziem ane. Savedir isi, li segonder, trwa, lekol isi, li primer 6 an, intermedier 3 an, ek segonder 3 an. Savedir, ena enn inn fini fer 3 an, ena enn pe fer trwaziem lane la, enn pe fer deziem ane. Kan zot ti dan premie ane, deziem ane, trwaziem ane, trwa ser dan mem lekol, parski lekol segonder separe, se enn lot lekol, li pa ansam avek intermedier. Bann-la vinn lakaz, dir mwa koumsa, nou'nn gagn kado. Ki kado zot gagne? Zot krwar mo pou kontan gagn kado, ki kado zot gagne? Ki'nn arive? Bann-la inn onor nou dan lekol, parski zis nou trwa ser ki met jilbab, pran depi lor latet ziska anba. Zot gete? Mo dir, zot pe kontan, zot la, zot pe kontan, zot krwar zot vinn dir mwa sa, mo pe kontan, mo tann sa, mo dir, mo pou fier, mo trwa tifi inn met jilbab, pran depi lor latet, vinn ziska anba. Mo pa pe dir, pa fer koumadir enn dimoun, li dir mwa, ou pe dir pa gagn drwa vote. Mo pa anvi koz vote, mwa, mo pa anvi koz jilbab, mwa. Mo pa pe koz jilbab, mo pa pe koz vote, mo pa pe koz politik. Mo pe donn zot enn lexanp pou konpran sitiasion. Enn sitiasion. Mo ekout Jouma zordi. Mo get enn program dan Moris osi pe fer. Zot pe dir media pe lager kont. E bay, Minister Linterier isi inn dir nou'nn touy dimoun la. Ki ou pe koze ou? Ki ou pe koze? Me ki kalite leta despri sa? Ki leta despri ki nou pe viv? Ki leta despri? Isi, mo trouv bann frer, ser lokal pe dir koumsa, e bann-la pe fer konplo kont nou. Mo dir, kiete? Ki leta despri? Kot insan? Kot insan? Kot insaniyet? E tou dimoun zordi pe tape, verifie informasion. Ki verifie informasion? Pe to Minister Linterier, Public Prosecutor, DPP inn fini dir, we, bann-la inn touy sa, bann-la inn touy dimoun la avek soz. DPP ofisielman, DPP ofisielman inn dir, inn fer enn krim intansionel, premedite. Me ki leta despri sa? Zot kone kan perdi sa leta despri la, kan dimoun nepli dimoun, nepli reflesi, be afala taqilun? Afala taqilun, afala tubsirun? Sa leta despri ki mousalman pe viv dan dunia. Me nou, nou deza viv dan enn pei zonn, sa isi dan Madina, mo koz zot Madina, hadis la inn sorti la, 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 Koran inn sorti la, 10 an revelasion inn tom dan Madina, isi, sa sitiasion koumsa. Mo rant dan masjid, mo abitie fer ranplas imam ek muazzin, kan mo imam, muazzin pa la, mo abitie ranplase dan mo kartie kot mo reste. Koumansman, inn fer 1 an la, koumansman, mo trouv enn zenes, toulezour mo trouv dan masjid, pe asize. Mo fini konpran ki, sirman enn zenes inn fer tawba, inn retourn ver Allah, be, li asiz boukou dan masjid, li pa kontan sorti, li pe anvi so iman ranforsi. Apre, li kapav rekoumans viv normal. Sirman li pas dan enn gran, gran sok, pa kone pa kot linn pase. Kouma mo'nn rant dan masjid, premie 2 zour, 3 zour, mo'nn fini konpran lord Allah, tou grander pou Allah, mo'nn konpran sa. Inn arive ki imam ek muazzin pa la, bann inn dir mwa fer swalat, mo'nn fer swalat. Kan mo'nn fini fer swalat, linn koumans koz avek mwa, li vinn kamarad avek mwa. Be sa la, si tande, mo pa kone kouma pou explik zot sa. Madina Munawwara. Dan Madina Munawwara sa. Kantite trisri. Bann la vann, nou osi nou ena restoran. Alor, ena enn restoran, san mansionn non, ki meyer restoran ki vann lefwa. Kan dir lefwa isi, nou pe koz lefwa ghanam, sheep. Savedir mouton. Savedir kan bann la koup mouton pou zot kwi zot manze, kouma nou, nou koup mouton pou nou kwi brie, savedir sa lefwa la, nou fer frir lefwa dan gramatin, sa mem parmi bann pli most wanted breakfast ki ena dan Larabi an antie, se lefwa dan gramatin. Enn dimoun dir mwa, li nimero 1 li, dan Haram sa, dan lansint Haram mem la, la. Mo dir non, me li aste konzele, li melanze avek sa ki fre, fresh meat, avek frozen, melanz tou ansam, dimoun pe manze. E bann dimoun pe dir sa meyer. Sa pe pas an interyer. Kan mwa mo'nn rant dan biznes la, biznes de restorasion, lerla mo pe trouve a linteryer Haram, savedir pena houdoud, pena pa houdoud, pena nanye. Pi ou pa pe donn manze ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou pa pe donn manze ki finn ena sahaba, ena ashraf, ena bann desandan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, boukou. Bann Hassaniyoun, bann Husseiniyoun, ena bann ti zanfan de Hassan, ena bann ti zanfan de Hussein. Pi sa Madina, aster imazinn dan Moris ki sitiasion nou ete, ki sitiasion nou dan zonn danzere, ninport ki ler ou kapav tom dan koufour, dan shirk. Ninport ki ler nou kapav, mo pa pe dir zot, mo pa krwar kouma dir, mo pe montre zot, zot laba, mwa mo isi, non. Alhamdulillah, mo pa pe pans koumsa la. Mo pe dir zot, mo ena mo frer, mo ena mo mama, mo ena mo kala, mo ena poupou, mo tchatcha, mo tchatchi, mo kouzin, mo nies, mo neve, tou laba mem. Me nou pe viv dan enn sitiasion tre danzere. Me kan nou pe viv dan enn sitiasion tre danzere, ki kiksoz ki fer nou, kan nou pe viv dan sa sitiasion de danzere la, pou ankor fer otoproklamasion? Mo pa gagn konpran. Kouma kapav sa? La, mo trouv enn lager pe leve lor Asma wa Sifat. Enn bann zelev pe koz Asma wa Sifat, Allah lor Arsh. Bann la, zot la, zot pe tape, mem gramatin tanto, mo pe get sa. Gramatin tanto pe koz Asma wa Sifat, mujassima. Zot, ki sa ki zot problem la? Sa zot problem, zot? Zot pe demann dwa avek enn lot apar Allah, zot pe demann sekour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li, li dan enn barzakh ki eleve, li kot Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pe demann dwa avek lemor, zot lager pe vinn lor kot Allah, lor Arsh, pa lor Arsh, li inn asize lor so Arsh, sa li pa'nn asize lor so Arsh. Me kisannla ki dir Allah inn asize lor so Arsh? Me si Ibn Taymiyyah inn dir Allah inn asize lor Arsh, Ibn Taymiyyah rann so repons. Li ava rann so repons kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me mo pa swiv Ibn Taymiyyah, mo pa konn okenn tawhid dan Moris ki swiv Ibn Taymiyyah, mo pa konn personn ki swiv Abdul Wahhab, mo pa konn personn ki swiv Ibn Qayyim dan Moris. Nou, nou pe fer zefor, ninport ki alim ki met divan nou Kitab wa Sunna, nou met an pratik. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Hanbali, ninport ki alim ki montre nou Kitab wa Sunna, e nou kone ki, nou kone sa alim la permet nou ouver Kitab wa Sunna, nou met an pratik. Ki fer Kitab wa Sunna? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Qad taraktu fikum ma, ini, qad taraktu fikum ma tamas, in, qad taraktu fikum," mo finn kit parmi zot de kiksoz, Kitab Allah wa sunnati, me baze lor la, nou bizin al ver sunnati. Ninport ki alim ki montre nou Kitab wa Sunna, mem alim la, li pa mars avek nou, li pa fer swalat avek nou, li pa dormi dan nou masjid, li pe lager avek nou, selman li dir enn kiksoz ki sunna e nou negliz sa sunna la, nou bizin pran sa avek li, nou met an pratik. Sa se nou din. Li sorti Lenn, li sorti Pakistan, li sorti dan Azadville, li sorti dan Deoband, li sorti dan Barelwi, li sorti dan Lenn, li sorti dan Lasinn, ninport ki alim kan li pe dir sa dan Kitab wa Sunna, e Nou trouve ki li dan Kitab wa Sunna, nou bizin met an pratik. Parski Allah donn nou lintelizans pou reflesi, eski li dan Kitab oubien li dan Sunna. Nou pe viv dan enn sitiasion danzere, kot nou pe trouv hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe vinn an vi, li pe vinn vivan hadith la. Ki hadith sa? فتنا كقطع الليل المظلم. Devan zot, fitna pe vini. Parey kouma lanwit, mari nwar, lanwit. يصبح الرجل فيه مؤمنا ويمسي كافرا. Enn dimoun, li pou leve gramatin, li pou ena iman, e kan ariv tanto, li perdi so iman. ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Oubien, ki tanto li ena iman, kan li leve gramatin, li vinn kafir. Dan enn sitiasion parey, bann mousalman, ki pe ariv nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, يا أهل الكتاب, ô les gens du livre. Pe dir Muhammad sallam, dir, قل يا أهل الكتاب لستم على شيء, vous n'êtes sur rien. Zot pe, you are not standing on anything. Pena okenn baz ki to'nn dibout. حتى, osi lontan, تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. Osi lontan, o bann Zwif, to pa met to liv an pratik. O bann Nasara, to pa met to liv an pratik. O bann ki finn resevwar liv, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bann dimoun inn resevwar Al-Quran, zot pa met sa an pratik. Allah dir, وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك. Ki Allah pe adres Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وليزيدن كثيرا منهم. Ekout bien. Boukou parmi zot, zot pou depas limit. وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. Ki to pou trouv boukou parmi zot ki zot pou ogmante dan transgresion e dan disbelief, par seki, konsernan seki finn desann ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, depi to Rab. مثل الذين حملوا التوراة, Surat Al-Jumu'ah. Lexanp de bann حملوا التوراة, ti gagn responsabilite pou pran At-Tawra, zot liv. ثم لم يحملوها, answit zot pa'nn pran zot responsabilite. كمثل الحمار يحمل أسفارا. Me sa verse ayat Koran la, kan nou pe trouv pe koz konsernan Zwif, nou bizin lir li avek sa spektak, linet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li finn dir, لتتبعن سنن من كان قبلكم. Alor, li fini dir ki zot pou swiv pa Zwif e Kretien, tou bann ayat Koran ki nou lir dan Koran, kot pe montre diversion, kouma divert, Zwif e Kretien divert depi din Allah subhanahu wa ta'ala, alor sa li pou aplik lor nou, e li fini donn nou garanti ki nou pou fer parey kouma zot. Bon, pa bliye ki se enn informasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Sadiq al-Masduq, finn done, e pou ariv li, me selman li pa'nn dir nou sa pou nou al fer li, non, li dir nou sa pou nou pa fer li. Zot ekout enn explikasion apel Ordre et Info. Inn fini dir ankor ki nou pou deles liv la, وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Sa se konsernan Al-Quran, e Al-Quran, mo pa ti pe tro kontan pou servi lemo Al-Quran, parski mwa mo pa pe vinn la, mo pa'nn vinn la pou explik sifat Al-Quran, karakteristik Al-Quran. Mwa mo pe explik Allah subhanahu wa ta'ala inn kre insan, sa li fini kre insan. Sa insan ena bann karakteristik, Allah inn get sa insan la so bann karakteristik vizib e invizib, inn donn li enn lobzektif baze lor so kalite ki ena, answit inn donn li bann do's ek bann don'ts pou ki li realiz sa lobzektif la. Tou bann do's ek bann don'ts, li an relativite avek karakteristik insan pou li realiz rezon so lexistans lor later. Konpran sa bien? Kan zot trouv Allah pe met shidda, lanfaz pou fer enn kiksoz, parski sa kiksoz la amenn ou ver ou lobzektif. Kan ou trouv Allah pe met shidda, li pe met lanfaz pou pa fer enn kiksoz, parski sa kiksoz la pou anpes ou realiz rezon ou lexistans lor later. Samem shariatullah azza wa jal, se kod de kondwit ki Allah finn deside e li finn satisfe pou insan amenn so lavi dapre sa kod de kondwit la, afin ki li realiz rezon so lexistans. Dakor avek sa? Aster, inn fini gagn insan, fini gagn so karakteristik, inn fini gagn lobzektif, inn fini gagn kod de kondwit, aster, sakenn pran li, sakenn pran guidebook, al so lakaz, li al lir, me ena dimoun pa konn lir, premie zour li aste masinn lave, premie zour li aste enn Mercedes, li pran delwil moter, li met sa dan delwil frin, li pran delwil frin, li met sa dan delwil bwat de vites, li pran bwat de vites, li met laba, ki pou arive? Loto kraze. Pa vre, ba sa? Loto kraze. Parski li napa pou kapav, sa, kapav enn dimoun, kapav 1 lor 100 milion, pou kapav lir liv la, pou konpran. Alor, ki pou arive lerla? Ki pou arive? Wi, ekout bien. Mo pena kontradiksion dan mo koze kan mo dir enn liv inn desann ver nou, nou bizin gete ki ena ladan. Ena bann verse kot li zeneral, tou dimoun konpran, mem tradwir li an sinwa osi, li pe dir mem zafer ki ena an arab, mem tradwir li an franse, li pe dir mem zafer ki ena an arab, mem tradwir li an Bangladesh, li pe dir mem la, me ena boukou ayat Koran ki bizin alim pou explike, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ena ayat Koran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li finn explike, ena ayat Koran, personn pa kone, zis Allah ki kone. Alif Lam Mim Sad. Me enn gran parti de sa Koran la, mem nou lir li dan ninport ki langaz e par ninport ki tradiksion, mazoriterman, pa pou ena bann defayans, parski verse la, se bann verse kler. Right? E sa se Abdullah ibn Abbas, li dir, ena kat kalite ayat Koran. Ibn Qayyim rahmatullah dir, ena kat kalite verse Koran. Ena enn ki zis Allah kone, ena enn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explike, enn trwaziem bizin alim, enn katriem pou lepep zeneral, e sa se mazorite ayat Koran. Dakor? Ekoute aster. Aster, nou'nn fini. Nou'nn gagn sa insan la, so karakteristik, nou'nn gagn so lobzektif, nou'nn fini kone ena enn kod de kondwit dan enn book of reference ki apel Al-Quran, li ladan, Allah inn prezerv sa liv la pou personn pa kapav sanz nanye dan sa kod de kondwit la. Alor, kan li finn pran li, li les li pa sanze, lerla insan aster li, Allah finn anvway enn profeser pou explik sa guidebook la. Ki trouv parmi insan, pou nou pa dir, be twa to malaika, be si to malaika, be si to ti insan, dayer Quraysh Makka inn dir li, si to ti parmi bashar, be la ti pou oke. Si to, be, li ti bashar. Bann la dir, donn malaika, se enn kou la. Avoy bashar, dir, donn malaika. Si avoy malaika, dir, be li, li malaika, li pe resi fer tou, donn bashar. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, minhum, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Minhum vedir de signifikasion bann mufassirin dir. Enn, minhum ahl al-Quraysh, minhum bani Adam. Zot pa kapav rezete, zot konn li, zot kone kouma li ti grandi, zot kone kouma li grandi prop, zot kone kouma li pa'nn ador idol, zot kone li pa koz manti, zot kone zot ti pe fer li konfians, zot kone li ti onet, li ti amin. Zot kone sa. Alor, baze lor la, li pa pou vinn koz manti lor nom Allah subhanahu wa ta'ala aster. Se pou sa ki kan li finn mont lor montagn Safa, li finn dir, si mo dir zot ena enn larme deryer montagn, nou pou krwar. Lerla ki dir zot pe dir la ilaha illallah. Parski li ti amin. Alor, inn anvway enn profeser parmi insan, ki viv parmi insan, ver bann insan mem, ki finn perdi. Ekout sa bien aster. Kan sa model la inn vini, enn model ki parfe. Avan mwa lor, kouma nou apel sa? Kan nou fer enn sahir, kan nou fer, bann enn kre enn nouvo medsinn la, pa fer enn sample test la, kouma apel sa? Cobaye, cobaye. Mo pou explik cobaye ki inn arive. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mo pa ti anvi tro dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aster la, mo ti anvi dir li finn anvway enn model. Pwin nimero 5. Dan zot not, li pou vinn pwin nimero 7, hein, sa mo pou explike azordi. Inn anvway enn model. Inn anvway enn personn ki inn atenn laperfeksion dan limanite. Imin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, dan la meyer form. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li inn atenn laperfeksion dan tou le karakteristik imin. Insan ena bann karakteristik. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li inn atenn seki, kouma dir, insan bizin gagn so bann pwintaz, so marking, fer kouma dir ou lizie, ena bann tes. Me mwa, mo pe gagn 2 lor 10, lot gagn 1 lor 10, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn 10 lor 10. Fer kouma dir pou dir lor kontan dibien pou lezot. Marking, mwa, mo gagn 0.5 lor 10, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn 10 lor 10. Antan ki enn papa, tes pou enn papa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn 10 lor 10. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn insan, kan Allah finn anvway li, inn anvway li enn insan ki parfe. Li enn model parfe. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Enn model parfe. E aster, inn fer li vinn obligatwar pou swiv li. Parski insan, dan so karakteristik ki Allah finn mete, ena enn zafer ki apel kontan swiv. Inn fini mete sa. Insan, li pou kontan swiv enn kikenn. Seki li kontan, li pou swiv li. Lerla mem ki ou trouv enn dimoun, li kontan enn foutboler, li tay seve kouma li. Mwa, mo abitie dir ki sa dimoun ki pe kontan enn foutboler, li tay seve kouma li la, so mekanism de kontan, follow up by swiv, ankor vivan. Kler sa? Ena enn mekanism dan insan ki li kontan enn kiksoz, li swiv li. Allah ki met sa mekanism la dan insan. Right? Lerla mem ki ou trouv bann dimoun ki kan li kontan enn swer, li tay seve kouma li. Bann dimoun kontan Khabib, tou dimoun met foto Khabib dan so profile. Kontan Khabib. Pa gagn konpran sa ummat la kouma pe roule, mwa. Pa gagn konpran, pa gagn konpran. Pa dir nou pa, alinteryer nou pa gagn so enn mousalman inn gagne. Nou pa gagn so. Nou gagn so a leker, parski mousalman, kan mousalman pe gagn soufrans, nou gagn koler, nou gagn sagrin, kan mousalman pe gagne, be nou kontan. Me sa kalite kontan la, me si nou ti kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa kalite ki nou kontan, ziska mem ki nou met so foto partou, bann ser tou pe met so foto, me si sa kalite kontan la nou ti directly ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pou ena enn nivo de swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pli boukou ot ki seki ete aster la. Parski dan fitrat insan, ena enn zafer ki apel kontan kikenn. Kan nou kontan kikenn, nou fer parey kouma li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parfe, e li fer lamour pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn obligatwar dan nou iman. Si enn dimoun dir li pa kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma bann ki sorti dan Lenn avek pagri oranz, pe vinn fer krwar dan Moris ek dan lemond ki ena enn parti dimoun pa kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, me enn dimoun ki pa kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn kafir. Alor, Allah inn fer roukoun dan nou iman pou nou kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pou kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma bizin kontan li? Enn kontan ki, anmemtan, li emosionel, li natirel, anmemtan, li konsepsionel. Enn fwa ki dan nou lekor ena sa lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki emosionel, ki natirel, antan ki enn Rasoul, nou kontan li, nou kontan so personalite, so lekor, tou seki ena avek li, koumsa mem kan nou kontan li konsepsionel, sa de la ansam, li fer vinn obligatwar pou nou lekor, li swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn mekanism ki existe dan insan. E pa tro drol kan ou trouv enn dimoun tay so seve parey kouma enn dimoun aste enn triko Muhammad Salah. Li al fer friz so seve kouma Muhammad Salah. Li koumans aste sak Muhammad Salah. Mwa, mo dir ki sa zenes ki fer koumsa la, so fitrat, sa mekanism ki apel kan nou kontan nou swiv, ankor existe dan li. Ankor vivan dan li, selman bizin divert li ver Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki boukou dimoun ki fer tawba, li pa gagn okenn anbara pou li swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou li aret swiv ninport ki kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn defann. Li pa gagn difikilte. Me pli boukou difikilte gagn bann dimoun ki floating. Kone bann floating la, la? Hein? Kone bann floating? Ena kiksoz li pran, ena kiksoz li pa pran. Bann floating, toultan res floating. Ki problem? Ki problem? Mo trouv bann la pe lage avek Asma wa Sifat, Asma wa Sifat, gramatin tanto, bann Ahbash pe tape mem zelev, zelev Qari pe tape mem Ahbash, Allah pa lor so tronn, Allah so, mo dir, sa zot problem. Mwa, mo pe dir zot koumsa, Allah inn dir, istawa alal arsh. Samem tou mo pe dir, mwa. Yaliqu bi jalalihi subhanahu wa ta'ala. Allah pe dir, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Ar-Rahman alal arsh, lor arsh Ar-Rahman, Allah istawa, li fer istiwa. Pa sifi pou nou? Pa sifi? Kisannla pe dir Ibn Taymiyyah dir pe asize, be nou, nou krwar Ibn Taymiyyah. Oh, to fini fer, to fer parey kouma enn ta dimoun dan Moris, parey kouma bann dimoun ki sanpion dan Moris la. Ala bann zelev la osi pe fer parey, sa osi pe dir, oh, savedir kan nou dir Ibn Taymiyyah, sa nou osi nou krwar parey kouma Ibn Taymiyyah, savedir si li pe amenn enn nusus, se kouma li amenn enn Pakistani ki pe koz angle, li pe met enn nusus, li dir parski Ibn Taymiyyah inn dir, sipa asize, asiz lor koursi, savedir mwa osi mo pe dir asize, kouma mo dir asize, mo dir asize, mo dir Allah pe asiz lor so tronn, kouma mo dir Allah asiz lor so tronn? Mo pe dir Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah inn istiwa lor so tronn. Seki Koran inn dir. To pa dakor seki Koran inn dir? Mwa, mo pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir Allah li desann dan trwaziem tier lanwit. Aster si pa kan li desann, be eski kot li ti ete pou li desann? Sa mo pa'nn dir, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir. Pi bann la pe ale gramatin tanto, sa zot problem, sa zot problem. Lastum ala shay'in hatta tuqimu at-Tawrata wal Injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Soura 6, 5. Al lir sa verse la. Inn avoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite sa Rab la? Kan li finn anvoy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan li finn anvoy insan, dan karakteristik insan, ena zafer ki apel kontan, li kontan so mama, li kontan so papa, li kontan enn kikenn, kan li pou kontan, li swiv, li pou swiv. Sa existe, sa mekanism la. Seki nou ena pou fer, diriz sa lamour. Pa zis, ena de parti lamour. Ena enn lamour ki natirel, enn lamour ki emosionel, natirel. Par exanp, enn dimoun, li kontan so madam, li kontan enn tifi, li kontan enn manze, li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ena enn lamour ki konsepsionel osi. Enn lamour ki din, enn lamour ki din. Nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou Nabi, nou Rasoul, Sayyidu waladi Adam. Ki enn dimoun sorti Lenn, enn dimoun sorti dan Liban, li vinn fer mousalman dan Moris, kwa? Sanse nou ariv dan 2018, sa kantite social media ki ena la, li resi fer zot krwar ki sanse bann Wahabi pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me kisannla ki dir sa? Kouma kapav ariv sa? Kouma kapav ariv enn mousalman pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Nou, nou pe dir ki bann Sunna Jamaat kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mwa, mo dir zot, vremem asike Rasoul. Mwa, mo ti enn asike Rasoul. Mo'nn viv kouma enn asike Rasoul. Nou'nn kone ki apel asike Rasoul. Nou'nn lir kasida asike Rasoul. Nou'nn lir, ti vre, li pa ti fos, nanye. Me ariv enn lepok, nou pe trouv nou ipokrit, mo koumans trouv mwa ipokrit. Seki Rasoul pe dir, mo pa pe fer sa, mo pe fer tou seki li pa'nn dir fer. Tou kiksoz ki vinn apre 500 bann ane, mo pe fer, mo pe lager, mo pe fer li vinn pwin de diskision ant de kominote, e bann kiksoz ki kler, ki tou dimoun dakor, sannla nou pa lager pou met an pratik. Me zame mo ti kone, mwa, mo pe dir zot pou mwa, mo'nn ariv 20 an, mo pa ti kone bizin lir Soura Kahf dan vandredi, 40, 25 an de sela, nou pa ti kone, zame nou imam pa dir nou sa. Nou pa ti kone. Nou pa ti kone sunna lir dan Salatul Fajr dan vandredi, lir Soura As-Sajda avek Soura Insan. Me sa bann sunna ki tou dimoun dakor. Me kouma kapav nou pe lager lor bann kiksoz? Fer Yawmun Nabi, pa fer Yawmun Nabi. Ala lager koumanse la. Aster Asma Sifat, enn lager koumanse lor Asma Sifat. Tou sa lager Asma Sifat la, finalman pou nou dir, "Ya Rasulallah, aghithni", nou al ses sekour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li, li'nn kit dunya, li'nn ale. Enn kiksoz ki sahaba pa finn fer pandan ki li ti vivan. Omar radiyallahu anhu, kan lapli pa finn tonbe dan Amul Ramada, dan Amul Qaht, kan ti ena lasesres, Omar radiyallahu anhu finn met Al-Abbas, tchatcha de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou li fer Salatul Istisqa, parey kouma Rasoul sallam finn fer Salatul Istisqa. Sa se seki Omar inn fer. Li pa'nn fer seki zordi nou, nou pe fer. Ah, e lor la bann dimoun ki ne dan tawhid, dan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, azordi li pe dir, li ses let avek Abdul Qadir Jilani, Al-Madad ya Abdul Qadir Jilani. Abdul Qadir Jilani, Al-Madad. Zot trouve ki arive? Savedir ki nou ena enn model parfe, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La, dan model parfe la, seki mwa, mo pe anvi zot konpran, nou tou kone Muhammad sallam model parfe, mwa, mo pe explik enn kiksoz ki, a linteryer insan, ena enn mekanism ki apel kontan, enn parti dan nou leker, ena zafer ki li kontan, e kan li kontan, li bizin swiv. Get kan dimoun kontan manze. Tou bann dimoun la pe sorti dan Lenor, Goodlands pou al manze dan Flacq, pou al manze Belle Rivière, pou al manze sipa ki kote, sipa ki restoran. Kontan manze, ale manze. Pe kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kot sa nivo de follow, ittiba ki ti bizin ena, enn fwa ki sa lamour la inn anvlop dan sa leker la? Atansion, nou bizin get bien ki li'nn zis res sa lamour natirel ki nou ena anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa pe vinn enn lamour konsepsionel ki fors nou pou nou kontan seki li kontan e nou rezet seki li pa kontan. Sheikh Muhammad Aslam, enn parmi bann soufi de sa lepok la, li ekrir, li dir, bannla pe dir, nou egzazere dan kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me zot bizin pa egzazere, zot fer shirk. Li dir, bannla pe dir. Enn kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam." Napa egzazere dan fer mo eloz parey kouma bann Nasara inn fer eloz de Isa ibn Maryam, ziska zot inn fer li vinn Rab, zot inn fer li vinn Ibn Rab. Pi bagay la ki li pe dir li, li pe dir bann dimoun, pe dir nou pe egzazere dan kontan, fode pa zot fer shirk. Inkrwayab! Yer mo asiz dan Madina, dan restoran, kot nou dan nou restoran, enn parmi bann ti zanfan de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou kone ki li dir mwa? Li dir mwa enn zafer, mo dir, ki sa nivo la, dan Madina osi? Li dir mwa, be yadullahi fawqa aydihim, kan Rasoul ti fer bay'a avek bann sahaba, li dir, be Allah inn dir so lame lor lame de bann sahaba, me savedir Allah inn fer lame Rasoul vinn lame Allah, savedir se enn pli gran eloz, mem si ki nou pou dir Rasoul pa apel sa shirk, zame pa pou ena shirk lor later la. Mo dir, kisannla dir twa sa? Li dir mwa, get so nom la, Al-Maliki. Enn adorater kabar dan Larabi, ki dan Moris, bann la pe fer so eloz, aster, Al-Maliki, li, linn dir sa. Hein? Mo dir, be bann ti zanfan kone ki ninport ki serviter Allah, ninport ki serviter Allah, linn vinn enn serviter pou Allah, li finn vinn enn kamarad Allah, li get avek lizie Allah, li trap avek lame Allah, li mars avek lipie Allah. Hadith la dir sa. Hadith awliya la dir sa. Pa dir mwa kouma lipie, mwa mo pa konn tou sa bann zafer. Mo pa konn, pa konn dir mwa kouma lipie, kouma lame, be lame bizin ena koud. Tousala mo pa kone. Mwa mo konn seki Rasoul inn dir nou, samem tou. Explikasion ki pa'nn dir sa, mwa, mo pa fer sa, mwa. Mo pa explik seki Rasoul pa'nn explike. Rasoul sallam explike tou le trwaziem tier lanwit, ena hadith lamwatie lanwit, ena hadith premie tier lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala li desann lor premie lesiel. Mwa, mo konn sa hadith la koumsa. Twa, to pa dakor ar sa desann la, twa, zour kiyama, to lager avek Rasoul sallam. Mwa, mo pe dir seki Rasoul sallam finn dir. Rasoul ti al dan Mi'raj, inn al kot Allah. Mo dir, inn al kot Allah. Allah inn dir, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." Mo dir, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." Mo pena pou lager. Dir, "Allah tande." Mo dir, "Allah inn tande." Ousa Allah pa tande? Allah tande, me insan osi tande. Me la, apel sa parey kouma insan la. Kan Allah tande, insan tande, apel sa, me dir Allah pa tande alor. Dir Allah pa tande. Zot trouve, asma sifat, mo pa pran dan detay. Mwa, mo pe rod montre zot ki tou sa zwe ki pe zwe la, at the end of the game, demann dwa avek dimoun mor. At the end of the game. At the end, nou pe dir, "Ya Rasulallah, aghithni." Nou pe dir, "Ya Abdul Qadir Jilani, aghithni." Nou pe dir, "Al-Madad Abdul Qadir Jilani." Nou pe dir, "Ghawthul A'zam." Nou pe dir, "Sayyid Badawi." Nou pe dir, "Mera Pir Dastagir, tu hi humko khar ho, tu hi bera par karo to mera bera par ho." Nou pe dir tou sa bann kiksoz la pou bann dimoun ki dan barzakh, zis Allah ki kone ki sitiasion zot ete. Dan barzakh, zis Allah ki kone. Bann anbiya andeor, zot, zot sitiasion, Allah inn fini dir nou kone, Rasoul inn fini ansegn nou, ki bann la, zot, zot ena enn lavi spesial dan barzakh, enn lavi spesial, zot ena enn barzakh ki spesial, zot fer swalat, kouma Rasoul sallam inn trouv Mousa alayhi salam pe fer swalat dan so kabar. Nou pena okenn diskision lor la. Alor, ena enn model. Model la parfe. Inn fer lamour sa model la obligatwar lor nou. E li trouv parmi insan, li viv parmi nou, li mars parmi nou, li manz parmi nou, li bwar parmi nou, li fer swalat parmi nou, pou ki nou pran li, nou adopte li kouma enn model, e li, Allah inn fer li vinn parfe, afin ki pena diskision apre li. Se li ki pou klarifie the guidebook. Li pou klarifie pou nou the guidebook. Wa anzalna ilayka dhikra, soura 16, verse 45, litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim. Nou finn desann ver twa adh-dhikr, wa anzalna ilayka dhikr. Nou finn desann ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, adh-dhikr, le rapel. Sa enn rapel ki Allah inn pran responsabilite pou prezerve. Ekout bien, ekout bien, repons a bann Qur'aniyoun, si zot pe ekout mwa. Wa anzalna ilayka dhikra, nou finn desann ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, adh-dhikr, le rapel. E sa rapel la mem ki Allah inn pran responsabilite pou prezerve, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhoun. Allah dir, kifer linn desann sa rapel ki Allah inn pran responsabilite pou prezerve la, litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim, afin ki to klarifie aux gens. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou klarifie aux gens, li pa trouv dan Quran, li trouv dan Sunna de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e sa se enn prev kler ki Sunna inn et prezerve par Allah subhanahu wa ta'ala. Sa osi konsidere kom wahi, wa ma yantiqu anil hawa, soura Najm, in huwa illa wahyun yuha, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pe ansegn nou, se wahi depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fwa ki se wahi kot Allah subhanahu wa ta'ala, savedir li rant dan sa rapel la, kan li rant dan sa rapel la, Allah inn pran responsabilite pou prezerv sa rapel la. Kler ziska la? Mo pa pou vinn explik zot bann ayat Quran kot Allah inn finn explike ki bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se mo pa, mo size pa ittiba. Lane dernier, dernie fwa mo ti vini, tou mo explikasion ti lor swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot al gete, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena set leson, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn explike laba. La, mo pa pou explik sa. La, pou mwa, mo explikasion, enn lot kiksoz. Pou mwa, ena enn guideman ki vini pou guide dimoun kouma pou swiv sa kod de kondwit ki trouv dan sa reference book la, afin ki li realiz rezon so lexistans lor later. Kler? Pou mo termine, mo donn zot enn dernie fraz. Enn dernie fraz, mo fer zot kontan avan mo ale. Aster kan inn gagn liv, inn gagn inzenier pou explike, inn servi kom model, inn servi kom kobay, kobay. Bann dimoun ki finn perdi tou sifat insan, Quraysh Makka. Inn servi bann ki pe viv dan jahiliya. Enn konklizion ki, kan mo lir Koran avek Sunna, bann liv, mo trouv enn zafer ki jahiliya, the ignorance period la, se pa kan dimoun pa konn lir, pa konn ekrir sa. Kar zordi dan Laswed oubien dan Lerop, hein, enn boug, li anvi, li dir, "Mwa, mo anvi viv kom enn lisien, mo ti kontan mo enn lisien." Alor ki li fer? Li mars kat pat, li aste enn lasenn, li al rod enn boug ki pou sarye li, li met ti zafer de so, wou, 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 li pa koze. Ki nivo? Apre sa, ki ete sa? Boug la pa edike. So lanvironnman, environnman, uneducated environment, li pena sertifika, li enn graduate tou. Savedir ki jahiliya, se pa ditou enn dimoun ki iletre. Non, ki pa konn lir, pa konn ekrir. Non, jahiliya se kan insan perdi sifat insan. Kan enn sosiete perdi sifat insaniya dan sa sosiete la antan ki enn kominote oubien antan ki enn individi, samem ki apel sa enn sosiete jahiliya. E kan enn lalwa, ki enn lot lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, enn lot mod de vi pou Allah subhanahu wa ta'ala, kifer enn lot mod de vi apel li jahiliya, afa hukmal jahiliyati yabghun, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met enn sistem de vi ki relatif avek karakteristik insan, e so lobzektif, kouma zot kapav al kontrer avek sa? Se pou sa ki li dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minh." Selwi ki adopte enn lot fason de vi ki Lislam, Allah pa pou aksepte sa de li. Alor, inn swazir bann pli pir de sosiete ki ti ena dan sa lepok la, bann pli pir de insan ki ti ena dan sa lepok la, inn fer first implementation of Al-Quran, sa kod de kondwit ki parfe, ki finn desann lor Rasoul ki parfe, inn fer sa first implementation la. Zot kone bann dimoun ki fer PMP, si enn dimoun inn fer enn PMP, si enn dimoun inn fer inplemantasion de enn proze, si enn dimoun inn fer inplemantasion de enn sistem, de enn konpagni. Alor, kan li pe fer so first implementation, inn fer sa first implementation lor enn pli pir de sosiete, bann pli pir de zan, rezilta, radiyallahu anhum wa radu anh. Kapav konpran sa la? Mo donn zot enn lexanp. Dan lopital, kan mo ti dan lopital, lepok ki ti ena malad kanser, zot kone sitiasion ti kritik, o ICU, pe al mor, dokter pa pe kone ki'nn gagne, nepli konpran, ariv 45, 50 zour, dokter pe dir reouver operasion, referme, tousala. Enn zour, dokter la dir mwa, mo dokter, Khayal, li dir mwa, ki Allah protez li, telman li enn profesionel, ki Allah protez sa kalite mousalman la. Tre ot profesionel e kontan ed dimoun. Allah donn li barakat. Dokter Khayal Al-Khayal, li apele. Li dir mwa, ou kone, ou ka la la, sa ka ki ou ete la la, dan sa lopital la la, ou mem ou ka pli fasil ki tou sa bann ka ki ena dan sa lopital la. Mo dir, kiete? Li dir mwa, ou ka mem pli fasil. Mwa, mo pe mor la. Pe mor. Tou inn eklate alinterier, operasion inn eklate, konplikasion. Sahil pe ekout mwa la. Hein? Post operation, tou inn defons anba laort, lekor, pa pe kone ki pe tape, leker pe bat 145 pandan 15 zour. 145. Pou leker. 145, 15 zour. Pa pe kone ki pe gagne. Ekout bien, li dir mwa sa ka ki ou ete la la, se meyer ka ki ena dan lopital, ena boukou pli pir. Aster fer koumadir dime inn gagn medsinn ki pou tret kanser. Lor kisannla pou al servi sa medsinn la? Pou servi sa medsinn la, lor mwa ki mo malad, li mwin pa bon, ouswa pou al servi the worst patient, pou servi medsinn la lor li, si li mars lor li, bizin mars lor tou bann ki avan, ki ou dir Sahil, ki pou fer dok? Koze. Lor kisannla ki pou al aplik sa medsinn kanser ki'nn gagne la? Kan pou al fer sa first cobaye la la, lor ki pou al inplimant sa? Pou al inplimant sa lor enn ka ki pli pir, parski si medsinn la, li pe travay lor enn grade 4, cancer ki'nn graded 4, level 4, vedir inn fini fer, inn eparpiye dan lekor partou, li pa dan so plas kot li ti sirzir. Savedir pou al servi medsinn la lor sa plas la, e si inn servi medsinn la, Seki pli grav, exakteman, dokter pe reponn nou. Savedir si pou explike, parski si medsinn la inn resi fer lefe lor enn kanser ki inn eparpiye dan lekor, tou bann parti dan lekor inn fini atake, bann lymphocytes partou inn fini eparpiye, seki pou arive, lerla, medsinn. Me kan Koran inn vinn pou inplemante for the first time aster, lor ki inn inplemant sa? Lor enn pli pir sosiete, lor bann pli pir insan. Be si sa kitab la, sou gidans de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah inn anvway liv la ver li pou li klarifie aux gens, sa liv ki inn vinn ver zot la, inn servi li lor enn sosiete ki pli pir de sosiete, lor bann dimoun ki pli pir, rezilta, first output de sa experyans la, radiyallahu anhum wa radu anh, Allah inn satisfe ar zot, gagn sertifika Jannat, zot ankor pe marse lor later. Right, mo pou aret la mem. Mo redir zot, mwa, mo pa anvi zot divert, bann frer, bann ser. Mo pa anvi zot, kouma mo pe explik Koran. Mo pa anvi explik swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mo pa anvi explik Koran. Mwa, mo pe explik ki, kan Allah inn kre nou, mo fer sa, mo termine la. Allah inn kre nou. Ena bann karakteristik dan nou, ena lemosion, ena kontan, pa kontan, ena lazalouzi, ena bann sifat dan nou. Sa bann sifat la, aster, Allah kan li pou kre so code of conduct la, li fini met enn lobzektif pou nou. Aster li kre bann 12 ek enn bann fason de vi ki nou bizin traverse, li get sa insan an insan, to ena lizie, bizin met enn lalwa pou lizie, to ena lame, to ena sa, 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 alinterier, to ena lemosion, to ena sa, to ena lintelizans, bizin met sa, ya'lamu sirra, Allah konn tou bann sekre, li met bann kod de kondwit pou sa insan la, pou ki sa insan la ariv ver so lobzektif. Aster, kot pou ekrir sa bann kod de kondwit la? Dan enn reference book. Aster sa bann reference book la, bann presedan inn sanz li, Allah inn pran responsabilite pou protez sa. Answit, inn avoy enn guideman, enn pou explike. E li, li parfe, li enn model parfe. Right la? E kan li vini, servi sa premie implementation lor enn pli pir de sosiete, rezilta, bann la realiz rezon zot lexistans, zot ankor lor later, zot gagn zot sertifika, yes, you pass your exam, ou'nn fini realiz rezon ou lexistans, donn zot Jannat. Zot ankor pe marse lor later. E pourtan zot pa sanze, kone ki drol? Be ti kapav fer swa la, ti Allah dir, inn dir donn nom bann ashara mubashirin, sa to dan Jannat, sa to dan Jannat, sa dan Jannat, sa dan Jannat, twa to dan Jannat, twa to dan Jannat. Kalas, aret travay. Me zot kone ki fer Allah li, subhanahu wa ta'ala, enn zour kan mo fer leson qadar an detay, mo explik zot, ki fer Allah li, inn swazir sa bann kalite dimoun la pou donn zot bon nouvel dan Koran, kan zot ankor pe lir ki Allah inn satisfe ar zot, parski Allah kone ki mem mo donn zot rezilta, mo donn zot kestion, repons, mo donn zot papie lexame osi, zot pa pou trise e zot pou sorti premie. Alor, ki bizin fatige? Kullun muyassarun lima khuliqa lah. Alor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu donn zot sertifika Jannat, zot ankor pe marse lor later, radiyallahu anhum wa radu anh, Allah inn satisfe ar zot. Sa et kouma ti desann, bann la ti ankor pe viv. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki, inshallah, Allah donn nou tawfik pou konpran so din e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li met lamour, so lamour dan nou leker, enn lamour ki pou pous nou pou swiv so bann injunctions, so bann lord, e lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan nou leker kouma bizin rantre, e nou pa dout personn so lamour anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem li pe fer erer, selman li kontan Rasoul sallam, nou pa kapav met sa lamour la an dout, parski kontan Rasoul sallam se enn ibadat, kontan Rasoul sallam se enn rukun dan nou iman. Alor nou dimann Allah ki li met lamour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan nou leker, e kan sa inn rant dan nou leker, sa inn pran so plas kouma bizin, lerla nou fer seki li dir nou fer, nou kit seki li dir nou kite. E si nou anvi kone ki kantite nou kontan Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nek gete ki kantite aksion ki ou fer seki Allah kontan, e ki kantite aksion ou rezete seki Allah pa kontan, sa se ou nivo de lamour ki ou ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Nou fer dwa avek Rabbul Alamin jalla jalaluhu, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kontan bon aksion, ki nou fer bon aksion, ninport ki bon aksion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont fitna dan dunya e dan akhira. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Si ena kik kestion, zot dir mwa vit. Mo kone mo'nn tard zot enn tipe. Si ena kik kestion, zot bizin lir zot notes. La, sending of a model ti nimero 5, li'nn vinn nimero 7. Aster mo pou rant lor nimero 8. Mo pou explik nimero 8. Mo'nn fini donn zot enn lide lor nimero 8, inshallah, lasemenn prosenn. Hein? Sa osi mo'nn fini explike la. Nimero 8, mo'nn fini explike. Zot lir notes la. Seki mo'nn explike dan nimero 8, seki, pwin nimero 8, sa model ki mo'nn explike, sosiete pli pir la, kouma Allah inn servi sa sosiete la kom first sample, first implementation sample, e rezilta nou tou kone, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah inn donn zot bon nouvel, zot ankor lor later, ayat Koran pe desann, pe donn zot sa. Kifer Allah inn fer sa? Parski pou nou, nou pena exkiz, nou dir nou pa pou kapav met Koran an pratik, e nou, nou pli bon, nou nivo de sosiete pli bon ki seki bann la. Amwin ki nou vinn pli pir ki zot sosiete. Ok? Me Koran, li, so lafors, li pou fer seki mor revivan. Seki leker mor, li pou fer li revivan. Sosiete ki mor, Koran pou fer li revivan. Kan nou pou fer li dapre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explike, بإذن الله عز وجل. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. La, seki mo pe expect la, mo pa kone komie dimoun aster la ki pe ekout mwa, e bann ki pou ekout apre, ki zot tou pe lir zot notes, e zot pe swiv zot notes. Si ena kit kestion, zot bizin poz mwa kestion an relasion avek zot notes, pa tro tir mwa andeor mo bann size. Mo kone mem mo kontan sorti andeor size, kouma mo explike, me la, zot bizin lir zot bann notes. Mo fini explik ziska pwin nimero 8, right? Semenn prosenn, bi idnillah, mo pou explik pwin nimero 8, enn parti dan pwin nimero 8. Eski, be nou, nou vinn apre bann sahaba, eski nou, nou pou kapav fer parey kouma zot? Eski nou pa pou kapav fer parey kouma zot? Eski nou pou gagn rekonpans kouma zot? Be nou ki pou ariv nou, inshallah, nou pou explik sa, bi idnillah azza wa jal. Apre, mo pou explik zot, anmemtan, la mo pou terminn enn package la, package 1 ziska 8. Kan mo fini sa package la, mo pou rant dan enn nouvo package, pwin 9. Semenn prosenn, mo pou terminn sa package la, mo pou dir zot la, esey imazinn enn Mercedes dernie model, inn vinn Moris, enn dimoun inn aste sa dernie model la, dan lazans, li bizin fer premie maintenans. Kouma zot pou fer sa? Ki bizin la la? Ki bizin? Bizin inzenier vini depi deor, li form sa bann dimoun lokal la, kouma fer maintenans. Sinon, bann la pa pou konn ouver mem kot, bann la pou rode kot filter pa pou trouve. Kan nouvo loto la vini, model 2020, 2030, model 2030, kan li pou vini, pa pou kone mem kot filter ete, kot alime, kot tengn, pa pe kone mem. Me pa pou kone. Me to pa pou kone, parski to pa pou konn zame. Sa enn loto sa, be aster insan, li pli konplike ki enn Mercedes 2 milion li. Alor, kan sa insan la vinn lor later, inn avoy so kod de kondwit avek li, inn avoy enn antrener avek li, e inn donn li enn sample osi de bann dimoun ki pli pir ki li, ki so sitiasion ti ete, inn met an pratik, inn gagn rezilta, kifer to pa pou gagn rezilta to? Bi idnillah azza wa jal. Savedir li pa difisil ditou. Me selman nou demann avek Allah, ki Allah fer fasil. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah fer fasil. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li tini nou, gard nou lor dunia avek iman. Mazinn bien ki dwa, al revize ki dwa zot dir kan zot fer namaz janaza. Get dwa la ki pe dir. Pli boukou dwa nou pe fer pou nou. Nou pe fer namaz janaza, nou pe fer pli boukou dwa pou nou. Nou pe dir Allah, kan to gard nou lor later, gard nou avek iman, kan to pran nou mor, fer nou mor avek iman. Alor sa dwa la, nou bizin kontign fer li. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann ki pa'nn ekout tou bann leson, zot bizin ekout tou bann leson bout par bout, inshallah. Antretan, pa bliye ekout leson Pli gran mirak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena lor YouTube. Nimero 2, ekout enn leson ki mo'nn fer, Lislam, enn mod de vi konpatib a la natir imenn. Li deza ena sa. Ekout sa de leson antretan, ziska ki nou kontign explike semenn prosenn, inshallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.